Murakoze. Mbereye kuri ico kibazo ca nyuma, ati utureresi turi ku ma réseaux sociaux cyangwa ku mbuga, mbega mwaba mwaratohoje neza musanga nitwo? Ko mbona ubuhinga bwa none busigaye bukaze rwose, mbona umuntu bashobora no kumwitirira ibyo atavuze n'ibyo atakoze. Nama mbona n'abakuru b'ibihugu babashirako amafoto, bakabavugisha n'ibintu kandi batavuze. Ico nibaza ko umubonye iyo reresi afise uburyo mucoco muja kuri terrain, mubaze neza aho vyabereye. Ivyo nama ndabibona, ntuzera technologie iriko iratera imbere rwose. Nibaza ko mutambiye ati vyabereye ku mutumba uyu n'uyu, agashimbiraka muri événement iyi n'iyi, vyahava bingora kwishura, kuko ibi vya technologie nabonye bigoye rwose. Hariho n'abantu bashobora kwiyitirira abandi, ugasanga bise ngo ni imbonerakure, bakabikora nyene bitwaje utwo tuntu nyene. Ibyo byose ni kuvuga ko nimba bavuze ngo hariho ibintu byabereye ku mutumba X, murafise aba correspondants mu ntara, muca mubabwira ati simbiye, mubaze buke buke mwumve ko vyabaye, kugira ntitube manipulés n'intuzenya n'ama réseaux sociaux. Ama réseaux sociaux nayo bashobora usanga dukoreye nayo muri kino gihe. Nico gituma umwana ashaka twe tuvuga tuti n'abo bariko bariyamamaza, hari kitagenze neza, ntibihutire ku ma réseaux sociaux, nibaje mu ntwaro. Nimba kibereye ku mutumba uyu, uwo mutumba urafise uwutwara, umukuru w'umutumba, urafise chef de zone, urafise musanteri, urafise buramatari. Niho navuze ati byose byanse rwose kuri izo nzego zose, bashikira umushikiranganji, kuko ibintu byose bira mu Burundi bibera ku ahantu hari uwujejwe intwaro. Cyo gituma avuga ati ayo mareresi agenda ku ma réseaux sociaux ngo naka ngo banaka ngo babujije ngo kwitoza, ivyo byose mvuga ko ari ibihuha, intox, cyo kubwira abantu bacika ivutu. Mugabo twe turiko turaba kuri terrain by'ukuri, namwe murakurikira, nta bidasanzwe bihari. Ibidasanzwe ni n'utu dukenya nababwiye, naho ubanza hari abantu bagiye guhohotera aba CNL bariko bariyamamaza. Nabo urumva twarafashe ingingo zidasanzwe, ababikoze bose barafashwe, abatarafatwa nabo turiko turabarondera. Ikimenyetso c'uko rero twebwe mu bisanzwe nta gusasira indava ikibi gikozwe. Niyo yavuga ati amategeko ntaja mw'ikonji, n'abajijwe naho ntibari mw'ikonji, n'inyamirama ntiziri mw'ikonji. Ikosa ryose rikozwe rihanwa. Ku kijanye n'imodoka ubwo abategetsi bagira bakoresha za leta, inagomba mbaze: mbega none uno munsi nibyo hariko haraba imyiyamamazo yo gutora abashinga amateka ni n'abazoserukira abandi mu rwego rw'inama ya komine? None erega leta ntiyaciye ihagarara, ibikorwa birabandanya. Umwe arashobora kugenda agiye mu bikorwa vyiwe vya misi yose, none yoca agenda gute ku kazi kiwe? Leta irabandanya ibikorwa. Ni navyo twanavuze ko n'abajejwe intwaro baguma ku kivi, batunganiza abenegihugu. None umubwiye, dufate nk'akarorero, dufate nk'uburamatari ari ku rutonde, akavuga ati niyimenye ukungene agenda, dufate akagenda, kandi abaha akarorero gatonya namwe muca mutahura. Guverineri wa Gitega, umukandida, bagiye kwiyamamaza Gitega, urazi ko igarukira imwaro n'ahana n'akarusi hariya. Bavuga ati okay, imodoka ya leta ntuyitwara, raba uwugutwara. Bakagenda, ashitseyo hakaduka ikintu igitega, aca avayo gute? Abenegihugu bakeneye ko atunganirizwa. Rega abenegihugu bakeneye ko baguma batunganirizwa iminsi yose na hose. Nico gituma rero nibaza ko ico ntiyoba coba préoccupation idasanzwe, kuko ubutegetsi, uburongozi bubandanya bukora, butunganiza abenegihugu. Barazimba abandi bakandida, kubazimba, kubarenganya. Ni ukubera ngira ngo sinzi ukungene babazimba, kuko burya jewe ico nshira imbere cane cane nuko umwenegihugu atunganirizwa. Gutunganiza umwenegihugu rero ntiwoharura ngo byatwaye ngo uburyo ngo bungana gutya. Igikomeye ni uko umwenegihugu ahimbagwa mu ngingo zifatwa, zifatirwa abenegihugu. Ugasanga rero ari ico kibazo c'uko nk'umuntu yoba yagiye muri campagne atwaye imodoka ya leta, ubwo ukura kw'imbarati niwe mubi. Ukura kw'imbarate akayinyegeza niwe mubi. Ubwo byiza ubwo vyemanga nyene ko uri muri kampanye, mugabo hari n'ibindi bikorwa by'igihugu ujejwe utegerezwa kubandanya urangura. Oui, madame. Murakoze, nitwa Mihaye Kanyange, nkorera Radio Televiziyo Isanganiro. Mfise utubazo tubiri, mpereye akambere kuri ico nyene c'imparati. Je tuza hano hariho imodoka dusanzwe tuzi ko ariyo umwubahwa hano muri mairie ya Bujumbura yakuweko imparati, irambaye amadarapo y'umugabo uri ku butegetsi, yakuweko imparati. Abantu mwe nabo babigira uyo canke n'abandi, akamo mu batera n'akayi. Ica kabiri ntibyashikiye, mwavuze yuko mutera ivyatsi inyifato zimwe zimwe ziriko ziranga ino campagne. Muri CDP muri komine Musongati mu ntara ya Rutana, santeri wa komine Musongati, nk'uko byavuzwe n'umukuru wa CDP, yaravuze yuko musanteri yabujije, yatumye umuntu kubuza yuko imiduga ya CDP igiye muri campagne ibandanye. Inyifato nk'iyo, musanteri nk'uyu canke n'abandi mu ntwaro yo hasi cane cane, muyivuga kwiki, mubabwira iki? Murakoze, mumenyeshamakuru. Nagomba ndababwire inka navuga ati abagira campagne babikore mu bugwaneza, atagushikuza, atakubesha. Bijya narabibonye ku ma réseaux sociaux, ca ndagifata kijya nyene bavuze ko abo muri CDP bari bagiye imusongati. Dere bavuze, bambwiye yuko wari imbere yarabarongoye yari Gaso Sidimu. Ko turafise groupe WhatsApp duhuriramwo abarongoye imigambwe bose, duhuriramwo n'ababuramatari bose, ndagishira muri groupe, ndavuga ati: "Nimunsigurire iki kintu kungene cagenze." Buramatari wo mu Rutana aca avuga ati: "Reka mbaze, kuko ivyo bintu je ntavyo namenye." Ahejeje kubaza, ashashira muri guriya groupe nyene ati: "Nibaza ko aba bantu bafise ingorane gutyo nyene." Ati ikibazo cabaye, bariko bagenda Musongati, bageze ku mpinga Kayove baca barazimira. Bazimiye, ababaza ati: "Ko mugiye iyo kandi iyo onya atake ibibanza categuwe gikorwamwo campagne?" Ngo twebwe ngo tugiye ngo Musongati. Toya, iyo barabasiye ry'Umusongati, ahubwo hindukira muce ngaho. Nta kindi kintu cabaye, barabazimuruye, ahubwo bari bakwiye kubashimira. Mugabo bashavuga ngo babatangiriye. Gute ko n'ubundi no muri iyo groupe n'ubundi ndiko ndabaza n'ubu barongoye CDP niyo bari muri iyo groupe? Kuva iyo message ya gouverneur wa Rutana isohotse, nta jambo rimwe basuye kuvuga. Ni ukuvuga iki? Twe dushaka ko imyiyamamazo igenda neza, ntihagire abantu baswaganya, babesha, kuko jewe bingwa nabi iyo numvise umuntu w'umu leader ariko avuga ibihuha, avuga ibintu atari ukuri. Birababaje rwose, kandi nibaza ko si benshi bariko baranabigira. Wanashaka ko nabo nyene iyo byaba ari byo bariko barondeye buramatari, kuko jewe niko mvuga none wewe ugize ikibazo, consigne twahanye nuko ikosa nimba, kuko abamarayika dufise kuri terrain, musa ntarashobora gukora ikosa cyangwa umupolisi agakora ikosa, mugabo intara iramuswa buramatari. Buramatari rero utamubajije, utamubwikira, noneho ubu twananaguye cane n'amatelefone y'abakomiseri bo mu ntara n'uturere twarashizemo, kugira ikibazo cose kibaye gitorerwa inyishu aho nyene. Ni ukuvuga ko twebwe rero turinze tubona umuntu ariko arashira ibintu ku ma réseaux sociaux, jewe ntiyandondeye, buramatari ntiyamurondeye, akavuga ngo yakorewe nabi na musitanteri. Umusitanteri afise ukungena twagwa. Ni ukuvuga iki? Si ikibazo kiba cabaye, hariho abantu bashaka kwikomeza, berekane ko bakomeye cyane, bivanye n'ama ambitions yabo mu guswaganya. Rero ibyo sindabikunda, ni ukuri. Kandi jewe bose ndamaze kubibabwira inshuro nyinshi, ntihagire umuntu n'umwe azosubira gushira ibintu ku ma réseaux sociaux ngo nagize ingorane izi n'izi n'izi. Telefoni iwanje iyama yuguruye, secrétaire permanent iruguruye, iz'ababuramatari ziruguruye, iz'abakomiseri bo mu ntara ziruguruye, iz'aba régionaux ziruguruye. None wowe uri ahantu ushikana ubwo butumwa bw'abakugiriye nabi ku buryo tuzusanga ku ma réseaux sociaux? Ikibazo nico, kuko réseaux sociaux nta nyinshi guha izo mbuga ngurukana, nimba ari ubumenyi, nimba ari sinzi, nta nyishu nimwe zifise. Inyishu ziri hajya nyine ubusinzye kwa buramatari, kwa musanteri, ku mushikiranganji. Sinzi ko byumvikana. Ikijanye n'ubwo nawe yakwiye ko imbaraka, murambwira neza iyo ariyo, kuko jewe ibyo onya sindabikunda. Imba il faut assumer nimba ugiye mu bikorwa by'umugambwe. Genda wemange ngiye n'iyi modoka kubera mfite ibikorwa bindi, nca nsimba gukora by'akazi njejwe ka misi yose. Iyo mvuga gukura kw'imbarati rero, mva ni kosa ridasanzwe. Je mvuga ko ari kosa ridasanzwe, kuko imodoka itagira plaque d'immatriculation, imbarati ni imodoka yande? Igize isanganya twabimenya gute ko ariyo? Ninde yo déclara? Vyogenda gute? Byose ni ngorane umuntu aba ariko yitera kubusa busa. Jenny Knowless Uwimana, nkorera muri radiyo NTV. Mwavuze ko muri rusange urwaruka rwigenjeje neza, ariko unari ubundi bwa bose, nabo muri CDP n'abandi n'abasenere, baravuga neza na neza yuko baburabuzwa n'urwaruka rw'umugambi uri ku butegetsi, Imbonerakure, kuko baba bambaye iniforome y'umugambi. Abajejwe intwaro barakunda kuvuga yuko abakora icaha babikora ku izina ryabo, batagikora ku izina ry'umugambi. Ko turi muri kino gihe c'imyiyamamazo, abantu baba bakoze icaha nk'ico twobita gute, canke mubabwira iki? Mubona ko muba muvuze igishushanyo kibiri ku rubuga, muvuze ko rwaruka rwigenjeje neza, kuko baravuga yuko hari abakomerekejwe baguma bakubitwa, hakaba n'ikindi cy'uko babaca babwiriza kwinjira mu mugambi ku ngufu. Hama akandi kabazo kerekajanye n'ibyo umukuru w'igihugu yari yashikirije, yari yihanije abantu ko boja barakora imyiyamamazo mu gihe c'amasaha y'akazi, batobuza ibikorwa abantu bari ku mirimo. Ariko twarabonye mu ntara zitandukanye aho abantu babwirizwa kugara amabutiki ahegereye ahagire habere imyiyamamazo. Aha nk'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, muvuga iki, canke mutera akama kahe abanyepolitike tubona bariko barashira mu kwaruka abana bakiri bato mu bikorwa vy'imigambwe mu gihugu? Murakoze. Murakoze. Ati kwinjiza abantu ku nguvu mu mugambi, burya ibyo nivyo. Umuntu bamwinjiza ku nguvu mu mugambi, hama akakumarira iki? Erega kuja mu mugambwe, ico uba ukeneye uri umurideri w'umugambi, uba ukeneye ko uronka ijwi kuri we. Mwamuze mu mugambwe ku nguvu, no muri urne murajana, muri isoloir murajana. Bamushyizeyo ku nguvu, avayo nawe ukungene abishaka. Je nibaza ko ico kintu atari ico, ngo kwinjiza umuntu umugambwe, umwenegihugu mu mugambwe ngo ku nguvu, izo ni inkuru nyene abantu batera. None aca kumarira iki umunwanyi? Finalement, umuntu uzeye mu mugambwe uri kuriyamamaza, umukeneye kwiki? Umukeneye kwiki? Wamuhohoteye, ukamukubita cyangwa ukamutraumatiza, ukagira gute, aca umukura kwiki? Nabo babikora, sinzi ko hari ababikora nabo nyine nta n'ubwenge bwoba burimo. Nizere ko ibyo ari bihuha nyine abantu bavuga kugira abantu uzi inkuru, nayo ubundi bwo nta muntu aja mu mugambwe ku nguvu, ntibikunda. Bwa kabiri, ati kugara amabutike. None nyene butike ahisemwo kuyugara kugira aje mu kwiyamamaza, none woca umubwira ngo vuga uyuguruye? Ibyo babibwirwa n'abariko bariyamamaza. Oya. Intwaro nabo nyine baba barimo. Oya, nta ntwaro yugaza amabutike. Yo kugaza amabutike gute? Ubwo bwo yabikoze bahemukiye igihugu. Abantu tubabwira ko biteza imbere, bakore ijoro n'umurango kugira biteze imbere. Uwo muntu nawe agenda kugara mu mabutike y'abenegihugu, yo barinde? Je nzi ko none mbe ho yoca jahe uwumwugariye butike? Yoshaza ngo aje mu myamamazi wawe wamujije kwiteza imbere? Ibyo byose ni ukuza murabiraba, mubaze neza, kuko hari abantu babesha muri ibihe by'imyamamazo, ugasanga bariko baravuga ibitari byo. None umuntu umwugaje, finalement objectif ni ibi? Jewe mbaza iminsi kuri terrain, kenshi nama mbona aho nca amabutike aba ariko arakora, imyamamazo iriko iraba. Kandi kuva campagne itangura, nta munsi n'umwe ndasiba kuduga ruguru kuraba uko nyene biriko biragenda. Nta kije, nta bibazo nk'ivyo. Gusa hariho abaguma bavuga ibintu nk'ivyo nyene, nibaza ko nabo nyene nimba hariho ubikora yobihagarika. Nubwo umuntu avuze ati reka nugare butike nje kumviriza imigabo n'imigambi y'abanyamigambwe cyangwa abigenga, nibaza ko ico ata kibazo gihari. Ikibazo kindi wabajije kijanye na ngo n'ugwaruka. Je burya ikimpimbara ni ukumbwira ngo aha habaye iki umunsi uyu n'uyu, nico kimpimbara. Ko nk'uyu mudamu wo mw'isanganiro yabaye précis, ambwira ati mu Rutana vyagenze uko. Mugo bifashe ikivunga gutyo rero bicaye ngo kugenda kwishura. Twovuga nka za Nyanza mu ntara ya Makamba. Habaye baravuga yuko ibikorwa byose biba bigenzurwa n'ubwo rwaruka. Ibyo bivugwa n'abanyamugabo bari mu runani y'uburundi bwabo. Nagomba ndakubwire sinzi ko wakurikiye ijambo nasomye kungene urunani Burundi bwa bose kugeza iyi saha turiko kugira tuvugane ukuri nta koraniro ruragira kiretse ikiganiro bagize muri sosiyete imwe, siko byumvikana, nta koraniro baragira. None bababujije gukorera ko bavuga ko ariko bagira porte à porte. Uwo mukuru w'urunani je twarivuganye yambwiye ati oui je bambwira turiko turagira porte à porte ryari ngira byo babikoze iyo bakoze mu kinama rero ibintu raporo ya ntayo bampaye. Mugabo gushika ku munsi wa gatandatu barambwiye ati turacakora porte à porte. Aho bari bagize ikibazo ni Karusi. Ikarusi sinibuke komine yariyo bari basavye kuja kwiyamamaza basanga ico kibanza basavye hari uwundi mugambwe wagisavye 3 jours à l'avance. Niho bahatswe guterana amajambo arabwira ati oya mwebwe ni mwubahane hagati yanyu, kuko muvuze ngo Nyanza-Lac ngo barababujije iyo information ntayo mfise yuko babujije Nyanza-Lac. N'ubu je duheje kuvugana na Patrick kuvuga byo kubabuza imyiyamamazo gusa ni kubaho kw'imigambi bya bikorwa byo gusotorana canke kutihanganirana imbere y'uko bashika ko bagira imyiyamamazo ugasanga abantu baba babahohoteye. Oya jewe nico ndiko ndakubwira mvuga ati iyo raporo itaje kugira ishikire buramatari afata ingingo cyangwa komiseri afata ingingo, je mvuga ko atariyo kuko twarahanye amakonsinye twavuze na groupe WhatsApp minsi yose mu gatondo ndabandikira mwe wese muri groupe mwe wese mu vyajejwe kubajejwe intwara ni mumbwire situation kungene imeze, namwe murongo y'imigambi mumbwire situation kungene imeze. Rero rumva ni hari abantu bahuguza kandi dusanzwe tumenyereye ko umuntu uzenya muri politiki hajamwe abantu bakuze, kuko nta numwe ari munsi y'imyaka 25 mu busanzwe bose barongoye imigambi, nta numwe ari munsi y'imyaka 25. Cyo gituma nifuza ko ibyo gutera inkuru kuri politiki abantu boshaka bakanavyihoza ntibatera inkuru bavuga ibintu verifiable, kuko akantu gato urashobora kukadumisha ugasanga kagiye kononera igihugu cose kandi atabiko. Gatoyi mufite yuko mwafite kuko batatu muhuriramo n'ababuramatari tuvuganye kuri baburamatari bose nabo muvuga muri ubutegetsi CNDD. Abo ntubeshe madame, ako karotire vraiment, ako karotire vraiment. Hariho tuvuganye kuri uruhande runini, tuvuganye kuri hariho sinovuga nti kwimenya igihute amakosa kogwa mu ntwaro n'abo mugambo novuga nti uri ku butegetsi canke bamwe mu ntwaro bo hasi bo kwemera kugira kudenonsa ayo makosa. Uwovuga ati umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu ko asanzwe akomoka muri uwo mugambwe hariho utuntu tumwe ariko arashigikira tutariko tugenda nabi uwo mwomwishu, tutariko tugenda neza nako uwo mwomwishubiza. Madame sinzi ko wantahuye neza, navuze dufite group WhatsApp duhuriramwo n'abarongoye imigambwe bose n'ababuramatari. Ico batavugiye aho bagaca bagenda kukivuga andeor umva kiba arico. Groupe y'abaguverinere administratif twayifise ukwayo, tukavugira na groupe y'abarongoye imigambwe bahuriramwo n'ababuramatari. Nico kintu batavuze gica kigenda mu bwongoshwe umva je nocemanga je naco nokwemanga. Kandi iyo groupe twayitanguye na kampanye itaratangura niho yajaho. Sinzi rero kungene mwo twovuga kuko abarongoye intwaro mwavuze ngo benshi ngo n'abasendefete umaze kuba umuresponsable niho bibonekera rero yuko by'ukuri uri umuresponsable wa vrai. Ugiye guhengamira kuri uruhande kuko ukuri ni kumwe, ugiye guhengamira kuri uruhande ngo nobangiye ngo guhengamira ngo kubo ngo dusangiye umugambwe, aho no kuvuga ko bwa buvyeyi buba bukunaniye ntukibaye umuvyeyi w'intara. Ni ukuvuga ko woca uja gusaba ikibanza muri permanence y'umugambwe, ukaja gukorerayo, kuko urongoye intwaro, ibibazo byose biza biba mu ntara, ubu umu CNDD-FDD, ubu umuporona, ubu umusenere cyangwa utaba no mu mugambwe, urabibazwa byose kandi utegerezwa kubitora inyishu. Uwo rero yavuze ngo aba CNDD-FDD ngo ni benshi, ngo bohava ngo bakingirana ikibaba. Byo gukingira ikibaba sibyo, ibyo sibyo. N'ubu ucuza ndakwereke groupe, ucura ama commentaires aberamo, ni ku mugaragaro, nta cache-cache. Uraza barongoye imigambwe, nta bintu banyegeza mu bisanzwe. Nibaza ko ibyo iyo n'ama hypothèses abantu biha iko aba cyangwa abandi bashobora guhengamira ku ruhande barimwo. Mugabo je ndavuga ati bahengame, mugo bahengamire mukuru, bubahirize amategeko n'amabwirizwa agenga igihugu. Uko ndabivuge ndabisubiye, campagne itanguye cyangwa idatangura, ihera cyangwa bigenda gute, amategeko n'amabwirizwa ntaja mu ikoti. Abana nabo bashobora gukoresha umuziki. Hano ubu bari ku ishuri. N'uwo umuntu yavanye umwana mu ishuri akamujana mu by'imigambo, kandi abana bariko bitegura gukora ibibazo, bumva vyogenda gute? Abana bari mu mashuri iki gihe, nibaza ko bose batonda mu mashuri. Nawe yavanye abanyeshuri mu ishuri akabajana mu by'imigambwe ku munsi w'ishuri, wumva vyogenda gute wewe? Abana bose genzi ko bari mu ishuri, mubwo bari mu buruhuko nabo. Je nabonye imigambwe abana bato bato ntibayijamwo nk'abanwanyi. Mugabo kurya nabonye nko muri Eklezia Katolika, umwana avutse baca bamubatiza, bagatangura kumumenyereza ibisabisho n'iki buke buke, kandi ntaco babishe, bamubatije mu gato bukeye yavutse. Ikibazo ni uko bomutwara bakamwigisha ibibi, nayo kuba baramutegura twe urabona ko ibintu bimeze uku, tuzosaza mudusubirire, mutangure mupange akarere, mumere neza, mutunga muronke idéologie y'igihugu, kungena igihugu gipanze. Ikibi ni uko bobigisha kugira nabi. Nta mpungenge muvuze gutyo, nta mpungenge mugira ko kazoza k'abo bana? Bari mu buruhuko nta kibazo. Oya, ni ibikorwa bishobora kubera no mu mashuri. Oya, nta bikorwa byo mu mashuri, no bya politike kiranazira. No muri décret itumirira abantu kugira campagne, kirazira ko umuntu musanga ku kazi kiwe. Nta mashuri aberamwo campagne, nta bitaro biberamwo campagne. Campagne itegekanijwe ku bibuga cyangwa ahandi hantu hategekanijwe kubera ico gikorwa nyene, mugabo hatandukanye n'ahantu abantu bakorera ubuzi bwabo. Hari amashuri, nyakubahwa minisitiri, twasanze n'ibyo bise grève inkona, aho usanga urwaruka w'umugabo muri ubutegetsi ruragira encadrement. Burya bahora bagira ama grèves SOS SIDA kera, ugasanga bariko bagandanya gutyo. None club inkona ni y'umugabo? Biba byitiriwe umuganga. Oya kabisa, oya. Club inkona ni club nyene isanzwe, nk'uko nimba ari amabano ya kera, club y'imipira, ntaco ipfana n'umugambi. Uraraba n'inkona iriko, ntaco ipfana n'inkona ya CNDD-FDD. Inkona iri kuri club inkona ni inkona yirabura 100%. Sinzi urukungene iraba, ntavyo nzi, mugabo club inkona ni club nyene, c'est pas si umuhari w'umugambi CNDD-FDD. No, rya si umuhari ukomoka ku mugambi CNDD-FDD. Imihari y'umugambi CNDD-FDD murayibaza neza, bazoyibabwira ukungene iri. Club inkona ntirimo ama connaissance. Ariko n'ibikorwa référence bibera biri inyuma y'ikigo, ashaka amasaha y'inyuma, ugasanga kuri salle y'inama y'ishure canke ku makomine, abanyeshuri baca babwirizwa kuja aho hantu aho baba bariko barategurwa. Bashinze idarapo rya CNDD-FDD. Bariko barigishwa na Barashinga idarapo rya CNDD-FDD. Yego. Urazongera akaroho uzobibona. Bikorwa n'abarongoye umuganga muri zone canke Mbwira aho byabaye kugira ntohoze. No mu ntara ya Rumonge. Byabereye he précisément? Kuri centre Rumonge, mu ntara ya Bujumbura Rurale, aha muri komine Nyabiraba, abanyeshuri bavuye ku ishuri babwiriza, hariho umunsi biba bizwi yuko ari uwo kuja kwiga ibikorwa by'umuganda, haba harimo n'abanyeshuri bariko bari Erega aho nyene ubu turiko turadebya ko turi muri campagne, tugiye muri ivyo vya club inkona. Eka, tugiye muri ivyo vya club inkona turadeviye objet. Icyo nabwiye ni ico: nzi ko club inkona. Si umuhari ukomoka ku mugambwe, ni club iri autonome, atayipfana n'umugambwe, oui. Ikibazo kimwe na miliyoni babibajije cyerekeranye n'iyo groupe mwavuze mu mvurire mutwe ndagiye babwira byo, cyerekeranye n'icyo mwari muvuze ca groupe muhuriyemo n'abanyamigambwe hamwe n'ababuramatari. Mbega nta bundi buryo bwoba buhari bwo gutohoza amakuru kiretse ngaho, kuko kumbure ahantu kugira ngo hatange amakuru no kuba yiteguye inyishu canke ubu ntafitiye n'icizere, ku buryo ushobora gusanga umunyamugambwe uyu canke uriya iyo groupe atayizera rwose, akabona ko atariwe kwihutira gucisha ikintu, kumbure kigaca ahandi. Nta bundi buryo mukoreshwa bwo kumenya amakuru kugira ngo ashobore gutorerwa umuti? Erega sinzi ko mwantahuye. Iyo groupe WhatsApp si groupe yo gutora inyishu. Inyishu zitorwa nande? Ibibazo bibaye posé, bibereye ku mutumba. Umutumba urafise umukuru w'umutumba, niwe wa mbere abibaza. Adatoye inyishu, hariho chef de zone. Adatoye inyishu, hariho musanteri. Adatoye inyishu, hariho buramatari. Byose byanse ku rugero rwa buramatari, baca bitura umushikiranganji. Iyo groupe WhatsApp niyo kugira abantu bagume bahanahana amakuru, ati niwacu umeze neza, byagenze gutya, cyangwa dufate yarondeye buramatari yamubuze, agaca acishamo ati je naho ntuzenya buramatari bitagenze neza, nimurabe uri hafi mushikanganje mubwire afate ingingo. Nabundi bwo groupe si itora inyishu. Inyishu zitorwa n'abajya bajejwe intwaro guhera ku mutumba gushika ku rwego rw'igihugu. Twashizemwo, nabibabwiye, twashizemwo n'abakomiseri b'intara. Amanimero y'amatelefoni yose twarayashizemwo kugira ntihagire umuntu umwe avuga ngo nawe uzonitura nawe. Ibintu ntushobora kubura abantu, inzego zose, abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, wabarenga nka batanu cyangwa batandatu, ntiwashobora kuvuga ko wabuze umuntu umwe witura. Rero tuba tuvuga tuti il faut prévenir, dukinge ntihagire ingorane zo kwitera zidakenewe, tuje mu matora twimerewe neza. Ibyo nababwiye n'utugorane twagiye turaba hirya no hino, kandi nka twose twatoye inyishu, nta na kamwe katatoye inyishu. N'ibi byabaye i Bubanza, byabaye ejo, navuze ati oya, ufata ingingo zikwiye, ababikoze bose bafatwa. Abatariko baramaze gufatwa, abakwefye nabo turiko turabarondera. Niho novuga ko habaye ikibazo novuga ko noshikiriza. Nayo ahandi usanga ari guterana amajambo bisanzwe. Ibyo nabyo urongoye intwaro cyangwa urongoye inyamirama abaye hafi, bica bihebwa nyine. Kandi namwe nibyo mwibonera, burya campagne kumwe zahora zikorwa, kwiyamamaza kumwe zahora bigenda, sico kimwe n'uno munsi. Niyo muvuga ngo imbonera kure ngo zirabuza abantu ngo gukora ibi cyangwa ibi, ya mwari muzi discipline imbonera kure zisigaye zifise uno munsi. Discipline imbonera kure zifise uno munsi, mwe ntimuca mu gihugu, ntimuhura natwe, kuko hariho abantu benshi bafashe kumenga bacafuje imbonerakure boba baronse amahoro, boba batsinze amatora. Imbonerakure nabwo n'urwaruka mu bandi. Ico maze kubona uno munsi, turamaze kubona inama nyinshi cyane n'abarongoye umugambwe CNDD-FDD, tuvugana ku bijanye n'ukungena abantu bategerezwa kwigenza. Burya hariho n'amakomite bashize ku mitumba aciwe discipline, rero discipline atuma abahora bigenza nabi nka bose barabihevye, nka bose barabihevye. Ubu ico turiko turacungana n'umuntu yakoze iki, kugira turabe ntiduhave dusanga ari umuntu yambaye umupira w'imbonerakure atari imbonerakure, ko navyo nyene birashoboka, oui. Mbega abiyamamaza baratwara mu bitaro gute? Ibitaro, agatoro kaboneka neza kwiyamamaza? None je nabonye igitoro, ahubwo na ya misi umenga baranavyoroheje cane. Ubunya igitoro mbona umenga ugikeneye wese aranwa akigira. Sinzi ko mwakurikiye mukaraba. Jewe uwambwiye ko yagize ikibazo c'igitoro, niwambwiye ngo yabuze ngo sitasiyo aja kukibikamo, yagiye muri SOPEBU baramwemerera iritiro 5000. Hama wacabura sasa kibika, urumva igitoro kutakibika mu nzu. Ambwiye ati twereka aho tugisuka, tuzane ikamyo upakire ugende usuka. Nibaza ko ata kibazo abiyamamaza se c'igitoro kwera. Sinzi ko barababwira ko bagize ikibazo c'igitoro, je ntaco mbona. Hari ubwayi babwira. Erega abakora politike bafise ubwenge bwinshi, hajya barakaze. Numva ko ari abavuga ati tubanza kugira porte rucengetera, hama tuzogire akanyuma. Ivyo rero ni strategy zabo. Mugabo nibaza ko ata muntu aragira ikibazo, ko je nabajije babura amatari, kuko ivyo si ibitoro mwana ko yagiyemwo ibintu byinshi by'ubunyonyezi bwo konona. Twara responsabilité ba gouverneur n'abakomiseri bo mu ntara ko bokurikira neza itangwa ry'igitoro. Je bambiye ati eka twe ibitoro kweri nta kibazo bafise. Ikibazo hariho abariko barakizana ko yo bari ngorane igitoro. Ko je mbona umenga mu ntara ndiko ndakurikira nta muntu numwe agenda kuri station iri kw'igitoro ngo bakimwime ngo kubera ava mu mugambo ucanga uyundi. Nico gituma twe twavuze ati babura amatari muba abavyeyi by'ukuri, muba abavyeyi aho abantu umuntu wese ugize ingorane uwo ari we kikiriswa akwiture kandi umuhimisha. Nivyo byo kubaka igihugu. Erega après tout none kampanye iheze, ubuzima nzoca bubandanya. None umuntu wamuhemukiye muri iyo kampanye akwita igihemu gusa, urumva twe nice wishize ko atari cyo kizakumarira. Gisaba ko tuguma turi abavyeyi. Ujeje intwaro inyamiramabi bagume bari au-dessus de la mêlée, ntibaje kwivayanga mu bintu bidapanze. Oya, hamwe abantu bazovuga bati twe twararonse buramatari muri iki gihe yadutwaye neza, tino mu gihe c'amatora kwiyamamaza yarameze neza. Twe twaragize malchance igihe kiraho mu ntara iwacu baduhora amatari adafite vision y'igihugu, afite vision yo kwica abantu gusa atakindi. Ubwo nawe nyene uno munsi nibaza umwana wiwe aciye mu Kayanza akavuga ko ari umwana w'uwo mugabo, nibaza ko ntawe yosaba amazi ngo bayamuhe. Twifuza ko n'ababura amatari bahari uno munsi bo kwigengesera, ntihagire umuntu n'umwe azosigara avuga ati twe twagize umwaka tutwagwana naka, tuvuge tuti twagize amahirwe naka yaturongoye kandi yaturongoye neza, quelque soit les conditions twarimo. Abavuga bamwe bavuga yuko kino gihe kampanye ati yego ni imyiyamamazo, mugabo ahanini ati y'umugabo umwe uri ku butegetsi, bakavuga bati uwari kuja muri kampanye ari novuga contre-poids y'iyi kampanye, contre-poids y'umugabo uri ku butegetsi, ati nuwo ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu bwakuye muri course électorale, ngo nawe ni agatongo umushingamateka. Abantu bavuga gutyo ko kampanye si kampanye kuko Rwanda atarimo ubishuye. Murakoze cyane. Ngira abantu bakunda ko haba shock. Abavuga ivyo nabatifuriza neza igihugu c'u Burundi, ko bavuga ati kampanye kwigenda neza turagowe. Hariho abantu bameze uko, abasadike bavuga ati atangorane zibaye turahangayitse. Twebwe ku ruhande rw'iwacu nk'ubushikiranganje nta muntu umwe twari twakuye muri course, kuko abaja kwitoza batangwa n'imigambwe barimo. Umugambwe utagushimye ngo gushire ku rutonde, twebwe ntubwire umugambwe ngo uvugana ko mushize ku rutonde, uwo muvuga nawe turazi ko ari umugambwe sene. Kugeza ubu nibyo tuzi, batamushize ku rutonde rero barafise igituma. Ibyo nabyo ntimwe bibazo gushikiranga, ariko ntazwi ntaco bubizi, nta demande d'explication duha imigambwe ngo kubera iki nakamutamushizemo nawe rero. Kandi mbona yitekerereje nta kibazo, ariko wewe ntavyo ndumva ariko aranavuga, ahubwo nawe babimuvugira ngira baramubeshera. Ibijanye na kampanye rero ko iri kwigenda neza kubera wasatarimo, none niho azatera akajagari. Nimba ari we yahora atera akajagari rero uva nayo ngira uca yisubira akakaraba gituma haba akajagari kubera arimo muri kampanye. Ivyo urumva nico umuntu aca, nico novuga ati nico umuntu aca afatira ku bavuze ati campagne iriko igenda neza kubera hari umuntu yakumiriwe. Yakumiriwe nande? Yakumiriwe n'ubushikiranganji. Erega intonde burya zija ko abantu bake. Je nivyo nayivugiye. None abashinga amateka dufise bazotorwa ko ari 100 mu bantu aba électeurs 6 miliyoni zirenga, mu Barundi barenga 12 miliyoni n'amajana. None bose bakwirwa ku ntonde? Aba compétiteurs uti kumenga CNDD-FDD kwikora campagne yonyene. Ibaza ko atari byo, sibyo, kuko nko mu ntara ya Bujumbura abitoza barenga 25. Les compétiteurs sidavyibuka neza, mugo umenga ni 28. None ahantu hitoje abantu 20, ntuzenye imigambwe n'abigenga 28 bose, tushaka kuvuga ngo n'aba CNDD-FDD, kandi CNDD-FDD ari umugambwe umwe muri ivyo 28. Na ruguru henshi nabonye, nko muri Butanyerera nabonye umenga ni 10 n'abandi. None bose twavuga ngo uwo mugambi umwe uba wegeranije abantu bose? Ko mbona murakurikira, murumviriza, burya iyo migambwe yose ivuga kurya bayivuga, ivuga rumwe na CNDD-FDD. Iyo migambwe yose iri en compétition. Ko mbona la parole iri libre, abantu bose bivugira uko bavyumva. Narumvise n'uvuga muri campagne, ariko aragira campagne yiwe, aranibagira ko tugiye kugira campagne yo gutora abahanuzi b'amakomine cyangwa abashinga amateka. Numva basimbiye no ku rwego rw'umukuru w'igihugu. Ntabyo mwumvise mwebwe? Umva, abantu bari libre. Yumva nico gituma navuze ati burya na campagne, turetse n'ibyo vyaho byo mvuga ngo yarakumiriwe, mugomba akumiriwe n'umugambwe wiwe, nta kundi ko abantu bose ntiboja ku ntonde. Mugabo nkaca avuga ati nabo bose bariko baragira campagne, burya muri campagne ni vyiza kugira ico wemeye, mugo wemera igishoboka. None ko turiko turagira campagne y'amatora ya komine n'amatora y'abashinga amateka, duciye dusimbira ku rwego rw'umukuru w'igihugu, naho kandi atana amatora ya perezida turiko turakora ubu, ese borindira bakazogira ico bavuze mu 2027, mu myaka 2? Je nivyo mpanura abantu, kuko urumva ugiye kugira ibintu ukavangatiranya, usanga wabigize isupu n'abantu bakabura ico bakura mu muvyo wababwiye. Uwo rero nawe wundi nawe rero nibaza ko muragenda mubaze urongoye CNL, ababwira igituma atamushize ku rutonde. Uko bigenda kose niba yari kuvalida urutonde rwa CNL nabo bakorana, nibaza ntaco norenza ko ngaho. Murakoze.